Bak jamaah mandum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan lôn tentang kiamat, Teungku. Tentang kiamat, geutanyoe selaku muslim dah percaya kiamat. Ya. Dari ubit lôn uroe jih jikheun, dari SD lah jikheun nyoe karab kiamat. Ya. Buka peugah buet brok lom. SMA lôn pih jikheun nyoe karab kiamat, buka peugah buet brok lom. Nohat pih mantong na awak kheun nyoe karab kiamat, buka peugah buet brok lom. Ya, man. Jadi, ban jikheun lagèe nyan, peue kheueh kata-kata nyan kira-kira di, hai kata-kata karab nyan, jeuet takheun karab kiamat, sedangkan geutanyoe hana tujan pajan kiamat, bisa jadi malam nyoe, bisa jadi buleuen keue. Artinya, na lôn deungoe lom, ureueng nyang geusiksa dalam neuraka, ureueng nyan kheueh nyang peureulèe beurijang kiamat, meunurot awak peugah bak lôn. Peue kheueh na beutôi lagèe nyan, Teungku? Artinya na meuwakili dari ngon lôn itu manyong lom. Bahwa nyang peugah-peugah umpama jih keupeue hareuta le that pun na taba lam ruek. Ya, padahai ureueng nyoe jameun jinoe memang beutôi meunyoe kon péng mandum nyang peuseulamat geutanyoe maté. Teutapi meunyoe hana péng ureueng, na nyang udeb siteungoh maté, Teungku. Nyan kira-kira jih peue jeuet tapeugah lagèe nyan, Teungku, bahwa keupeue hareuta gata le pun na taba lam ruek, nyan kata-kata keudua, Teungku. Bèk teuk, Teungku, karena geutanyoe karab, ureueng ka beurangkat haji, Teungku. Ya. Karena buleuen haji kadang-kadang ramé-ramé beurangkat haji. Teuingat lôn yoh masa-masa ubit lôn beureueh, sidroe ureueng dalam keumacan beurangkat haji, ban saboh kabupaten jithèe. Jinoe san lam gampông droe dah Teungku bahwa na ureueng beurangkat haji meulimong droe. Nyang peureulèe lôn teumanyong bak Teungku bak malam nyoe peue kheueh, karena haji nyoe adalah rukon keulima bagi nyang mampu. Nyang mampu nyoe pakriban, Teungku? Peue kheueh nyang mampu karena le péng, peue kheueh nyang mampu karena jih le that ileumèe, peue kheueh jih ka mampu memang dalam segala bidang, sedangkan lam gampông nyan le ureueng-ureueng laén nyang gasien-gasien. Ha, nyan keuh nyan mantong, lhèe boh pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gawat dah pertanyaan. Langsung bak kiamat. Meunyoe donya kalau engkau tak tepat, ai peugah kiamat. Jadi, alhamdulillah, tanyoe dari manyak teuh jameun-jameun ka geupeugah karab kiamat. Donya nyoe karab kiamat, donya nyoe karab kiamat. Hana trok-trok, boh sabe-sabe karab. Karab peue lé nyan, sampai hana trok-trok rab nyan. Oh, di nyan na pertanyaan nyang keudua ngon bah kiamat nyan, teungoh uroe kiamat, nyang duek-duek lam neuraka awak peugah-peugah karab kiamat. Meunan? Oh, berarti nyang duek-duek lam neuraka awak peugah leubeh gét kiamat jukudeh ngon bagah glah. Ha, nyang beutôi pakriban? Nyoe teuma karab kiamat, nyoe. Mah na trok-trok goe sabe karab. Gak sibak rukok treuk. Hai teuka-teuka sibak rukok, peue hana iteut-teut, peue rukok raya ataupun kiban. Yudabbirul amra bainas samawati wal ard. Allah Ta'ala telah menentukan dari awal diciptakan dunia hingga dengan masa berakhirnya dunia. Nyang taneuk peugah peue? Nyang leubeh teupeue teuntang kiamat Allah. Teutapi na meutuléh dalam tafsir Qurtubi, jameun beurojih dalam kisahnya, dalam kitabnya, Allah Ta'ala neukomunikasi dengan Rasulullah dengan masalah persoalan dunia, sehingga Nabi tanyoe neutanyong. Ha, nyoe tajaweueb ilée ngon empat permasalahan ala kadar. Neutanyong lé Allah Ta'ala, neutanyong lé Nabi tanyoe bak Allah, "Ya Allah, na treb mantong kiamat?" "Hana, karab." "Ya Allah, dubna treb neubi donya, neubi umu donya keu lôn dan keu umat lôn? Dan berapa sebenarnya jumlah usia dunia?" Nyan teugeukheun usia dunia sama dengan dari masa treun Nabi Adam, na nyang peugah lagée nyan. Kon dari masa geucipta dunia. Dari masa treun Nabi Adam. Neujaweueb, mé dalam kitab nyan neupeugah, Jumlah usia dunia dan nyan na tadeungoe-deungoe dan jeuet takalon-kalon, uroe nyoe na internet jeuet taketik. Ha. Meusti taketik tatuléh. Ha. Jumlah usia dunia dalam Al-Quran. Nyan iteubiet. Ha, ayat-ayat jimupat, ka mudah. 7000 thon. Sisa jih Muhammad na 1000 thon teuk lôn jok keu gata, ngon keu umat gata. Berarti ya Allah, umu donya 1000 thon teuk. Nyoe neupeugah lé Allah, "Ya Allah, dida meunyoe 1000 thon neujok keu lôn ngon keu umat lôn, pakri ya Allah dida umat lôn? Malée lôn teungoh uroe kiamat." Neutamah ya Allah. Neupeugah lé Allah, "Hanjeuet tamah Muhammad, memang ata nyan ka pasti." Nyan terjemahan nyan ataupun tafsiran nyan bak ayat yudabbirul amra bainas samawati wal ard. Allah Taala telah menentukan, Allah telah memastikan makna yudabbir, ketentuan Allah pasti tak berubah. Peugah lé Allah Taala, "Muhammad, meunyoe tayue tamah meunoe, meunyoe hamba lôn umat gata taat, lôn tamah 500 han trok, 400 leubeh." Berarti cok kesimpulan 1500. Teuma meunyoe 1500 thon, nyan berdasarkan khabar nyan. Man ék nyoe, kadang nyoe. Kadang kon, kadang nyoe. Nyan nyang namanya kadang kan dua macam kan. Andai katanya putra na persiapan, na ureuëng tanyong bak Nabi jibaroe jih, "Ya Rasul, kapan kiamat?" Teukeujot keu Rasulullah. "Ui kah? Kamu tanyong bak Rasulullah pajan kiamat? Peue kiamat kah? Ka pikir pura-pura kiamat." Putra nyang ka lheueh ka keubah keu uroe kiamat. Apa bekalmu yang telah engkau simpan untuk menghadapi kiamat, sehingga berani sekali engkau menanyakan tentang kiamat? Kan beungéh Nabi meunan jaweueb tegas, karena kiamat nyoe kan pura-pura hana pat iwang lé donya. Geujaweueb, "Ya Rasulullah, lôn kon ahli ibadat. Lôn seumayang hana le that, puasa hana le that, seudeukah hana péng ku." Man, putra si modal droeneuh. Modal nyang na bak lôn, ya Rasulullah, aku sangat cinta kepada Allah dan Rasul-Nya. Neujaweueb lé Nabi, "Meunyoe nyan modal droeneuh, ka seb pangkai droeneuh untuk neuhadapi kiamat." Cukôp mangat jawaban, kan? Berarti sekedar cinta ke Allah, cinta ke Nabi, igayang nyan modal. Ilôn nyang na modal, ya Rasulullah, cinta lôn keu Allah sepenuh hati dan cinta lôn keu droeneuh Rasulullah sepenuh hati lôn. Nyang laén daripada nyan hana. Droeneuh ahli syurga. Nyoe keu persiapan, keu modal. Man pajan kiamat nyan, nyang leubeh teupeue kiamat Allah. Tetapi dalam kitab, ha, termasuk nyoe dalam kitab nyoe. Ha, dalam kitab nyoe, neubicarakan panjang lebar tentang bah kiamat nyan. Kiamat na tanda, na alamat, na geukheun kiamat sugra, na kiamat kubra. Kiamat sugra artinya kiamat ubit, ramé ureuëng dalam membiarkan diri dalam kebodohan. Ureuëng han geutem ya beuet maksiat macam-macam. Nyan tanda kiamat. Meunyoe tanda kiamat pertama sekali, lahé Nabi Muhammad adalah penutup nabi akhir, watée geukheun akhé zaman, akhé donya. Trok Nabi Muhammad, nyan ka mulai kehadiran Nabi Muhammad u dunia sama dengan Allah telah memberitahu yang bahwa kiamat itu di depan mata. Man proses jih treb. Meunyoe lagée neupeugah lé Rasulullah, nyoe ka 1443 Hijriah. Meunyoe 1500, man takuleueng 43. Tamat deungoe awak nyoe na hai reumbom nikah. Meunan kira-kira. Oh, keuneuk tamah lé Allah, nyan hak Allah. Tetapi watée tangieng alamat, tanyoe taneuk pastikan nyoe kiamat nyoe trok bulan, trok buleuen, lagée ureuëng peugah uroe nyan. Kan buleuen puasa baroe, kana buleuen puasa nyang ka u likot. Ipeugah nyoe meunyoe teukeudi rhot buleuen Ramadhan uroe Jumat ka kiamat. Beudôh ureuëng nyang ka gak bloe panyöt. Han theb lilin. Pajan ilée kiamat? Na neupeugah kiamat uroe Jumat. Buleuen peue? Hana geupeugah. Poh padub? Hana geupeugah. Makanya uroe Jumat tanyoe geuyue peuawai jak u masjid. Malam Jumat geuyue peuleueh ibadat teuk. Geuyue duek dalam masjid, ngat na amal. Iteubiet mata uroe rot barat pajan. Na meutuléh nyang seubahagian jih pasti hana tatujan. Hana ureuëng nyang tatujan pajan kiamat. Nyang ka peugah tanggai pulan, uroe pulen, ka meunoe, ka nyang kon. Meu Nabi ka lheueh geutanyong jameun. Geutanyong lé Jibril, geupura-pura tanyong, "Pajan kiamat Muhammad?" Ureuëng nyang teumanyong bak lôn leubeh geutujan. Allah beserta orang yang bertanya lebih tahu kapan datangnya kiamat. Nyang tujan kiamat hanya Allah. "Inna sa'ata la ya'lamu illallah." Sesungguhnya saat kiamat itu tiada yang tahu kecuali Allah. Cuman geupeugah, watée kiamat karab trok, nyan donya macam model. Jadi nyang malée-malée baroe nyan hana malée lé. Nyang hanjeuet-hanjeuet baroe jeuet mandum. Jadi ureuëng memperjualbelikan semuanya. Tidak ada lagi yang dihiraukan demi untuk mendapati dunia. Nyang tanyoe nyatanya kan takalon ureuëng. Baik bak media ataupun macam-macam lah. Seolah-olah tidak ada lagi yang perlu ditakutkan bagi mereka yang memang sudah dicabut rasa takutnya oleh Allah untuk ketentuan Allah. Nyan pih ka deuh tangieng. Dan geupeugah lom, tanda kiamat ubit leubeh le ureuëng inong ngon ureuëng agam. Dubna le ureuëng inong. Dubna dit ureuëng agam. Barô seubandeng, nyoe lam kitab nyoe meutuléh, ha? Barô seubandeng antara ureuëng agam ngon ureuëng inong, sidroe-droe ureuëng agam payah geumeukawen ngon 50 droe ureuëng inong, barô ureuëng inong lam donya na lakoe mandum. Dubna le ureuëng inong, 50 banding 1. Maka jih bèk gabuek-gabuek na jeuet. Ha, makin cara geumeukawen droe 50 boh, hana ka trok peuet, kubah lé peuet, tamah lé peuet boh. Ha, sayang keu ngon lah. Meunan kira-kira. Ha. Oleh nyan tanda kiamat besar dimulainya dengan keluarnya Al-Mahdi. La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis. Tidak terjadi kiamat besar, artinya nyang ka proses rayeuk, na 10 macam. Tidak terjadi kiamat besar kecuali telah dibebasnya Baitul Maqdis. Soe tukang peubebas Baitul Maqdis? Nyang keu Imam Mahdi. Pajan trok geuteumé Imam Mahdi nyan? Hana tateujan cit karena rahsia Allah. Soe lé Imam Mahdi nyan? Imam Mahdi nyan neupeugah lé Nabi, "Al-Mahdiyu huwa min zuriyati." Mahdi nyan keuturonan lôn neupeugah, aneuk daripada Fatimah, artinya cucoe Rasulullah. Kulét gobnyan lagée kulét lôn, postur tuboh gobnyan lagée postur tuboh lôn, nan gobnyan juga Muhammad. Man Al-Mahdi nyan peue? Geular. Pat gampông gobnyan? Hana tateupat. Mana goe tadeungoe-deungoe ureuëng nyang jipeugah i Aceh Imam Mahdi nyan ka lahé. Nyang hana kuteupah ilôn goe nyan. Nah, macam tu tadeungoe beurita jipeugah ka abah nyang puwoe. Nah, hai lôn kuharap meunyoe bi puwoe ka abah, bèk imé jiôh-jiôh that, peuduek di daerah Cot Batée Geulungku. Nah, ka hana that jiôh tajak di sini, ka. Nah, mami peuduek ka abah jiôh-jiôh that, nyoe sama dengan susah that bak talangoe krueng lah. Nah, takot-takot tan jalu, tan nyoe, tan jih. Hana teungku pinah-pinah, ya. Ha, artinya, nyoe uroe nyoe takwi macam-macam. Tanyoe nyoe hana tapeugah meunoe, tapeugah meudeh. Artinya, begitu besar kejanggalan-kejanggalan yang telah terjadi. Konyol ngon hana konyol nyan tergantung ureuëng nyang deungoe. Tergantung ureuëng nyang peugah. Ureuëng nyang peugah kiban cara geupeugah, ureuëng nyang deungoe kiban cara geudeungoe. Entah apa yang ada, terserah bagi mereka yang berbicara. Ha, itanyoe keunan pendapat droe teuh. Ah, watée trok Imam Mahdi, maka Imam Mahdi tugaih gobnyan. Pat gampông geuh? Na nyang peugah di Palestin, na nyang peugah di Suria. Dengan ikatannya, Yahudi iteupeue. Karena kunci nyoe na seubahagian bak Yahudi. Yahudi nyan kon awak bangai. Tetapi jih nyan ureuëng geukutok, makhluk geukutok oleh Allah Taala. Awak peungeut ubena nabi, awak poh-poh nabi tu awaknyan na. Ha, yuqatilul anbiya bighairi haqqin. Mereka membunuh para nabi-nabi. Watée hana trok hon. Yahudi nyan kaum kutukan hana gampông jih. Palestina nyan milék ureuëng Islam. Karena dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Aqsa itu terjawab, tersebut di dalam Al-Quran. Bak malam Nabi Isra dan Mi'raj. Kon ata Yahudi nyan, ata ureuëng Islam. Cuman Yahudi nyoe ineuk pinah fakta. Palestina itu negeri para nabi-nabi. Trok bak tingkat Wadin Namli. Karena dalam Al-Quran surat An-Namli nyang geukheun surat sidom. Pakon geuboh nan surat sidom? Lam surat nyan geuceuritakan sidom meurumpok ngon Nabi Sulaiman. Hôi jak sidom, itreun lam lungkiek batée, iteubiet lam lungkiek batée, ineuk koh jalan, ineuk treun lalu. Peubuet jak mita ie. Nabi Sulaiman teungoh lewat geuseutôp pasukan. Karena geudeungoe sidom ipeugah haba, kajak u bagah, teuntra Sulaiman teungoh lewat. Awaknyan hana jieu nyoe. Nyan ibi aba-aba lé komandan sidom. Geuseutôp lé Nabi Sulaiman. Oh, bèk ilée. Na awaknyoe teungoh lewat. Hôi jak, itreun lalu. Nyan alue nyan geukheun Wadin Namli. Alue sidom. Di Palestina di dumpeue geuceuritakan inan. Ah watée Imam Mahdi ka trok, 40 hari. Artinya kalimat 40. Ha, 40 hari lamanya Imam Mahdi, ha, neudong imum dan lain sebagainya inan dalam Masjid Aqsa, dajeu iteubiet. Dubna treb dajeu lam donya nyoe, meu ibileueng keudroe 40 uroe. Meu ibileueng lé dajeu. Tetapi nyang kubé buet jih 3 leubeh. Karena hari pertama Dajjal, matahari terbit seperti biasa, tapi terbenamnya luar biasa. Siuroe dajeu, sithon kalender. Na ilôn-lôn mata uroe, lé teubiet idong keudroe bak that. Sigohlom iteubiet mata uroe, na teujadi mendung geupeugah 3 uroe 3 malam. Ureuëng berharap besok pagi matahari akan terbit seperti biasa. Mata uroe na, tapi hana ada cahaya. Meunan ju keudroe dudoe ju. Ureuëng berharap-harap cemas. Pajan iteubiet mata uroe, singoh beungoh deuh mata uroe lagée biasa. Na treb mata uroe nyan iteubiet keadaan normal? Tidak. Meunyoe geutuléh lam kitab, tidak sampai nasi yang dimasakkan oleh kaum perempuan, tidak selesainya menanak nasi, maka sudah terjadi huru-hara dalam dunia. Dajeu iteubiet. Nyan watée uroe iteubiet dajeu, mata uroe bak-bak thot idong. Hana iteubiet-teubiet, hana ilot-lot. Hana ilop-lop mata uroe. Sithon barô ilop. Teungoh beungoh iteubiet lom lé sithon nyan. Ilop sibuleuen ukeue. Ilop lom lé sibuleuen, iteubiet lom minggu ukeue. Óh lheueh nyan barô lhée uroe nyang berbeda meunurot dajeu. Dajeu hana iteupeue jih mata uroe hana ilop, urusan jih. Mai tanyoe na geuyue seumayang mantong watée nyan. Payah mantong ku. Watée dajeu ka iteubiet seumayang mantong lagée biasa. Meukiban cara taseumayang, pat tateupeue leuho ngon asa. Meunyoe ureuëng na geuseumayang sabe-sabe uroe nyoe, geunoe teuna keudroe geuh. Meunyoe awak hana seumayang, hana seumayang lé ju. Nyang ka jeuet geupeugah beuna adat. Nyan ureuëng geuyue cok deungon adat, jeuem gohlom teuntée na patré watée nyan. Hana udeb lé kada. Puasa berjalan, meukiban cara tahitung, akan ada perhitungannya. Ha, meunyoe tapeugah panyang that. Ka lheueh dajeu ka na 40 uroe inoe, ibeudôh dajeu kali peungon ureuëng mandum, dubna ipeungon ureuëng hana itoe, hana nyang ka hana keujadian, keujadian watée nyan. Ipeugah haba jih ngon awan. Tanyong bak ureuëng, kareuna khueng cukup treb ka ureuëng deuk-deuk trok. Man saboh nyan ka abéh deuk ureuëng, kareuna hana ié. Iteubiet dajeu, dia menawarkan air. Maka syukurilah selama nikmat nyoe mantong na. Ha, bék takhianat tanyoe di ateueh nikmat Allah. Dajeu ireuleuh ureuëng ngon saboh glah ié singoh. Peue na meuhai that? Peue atra nyang awak kah peureulée lôn nyoe Tuhan? Ureuëng geuseuôt, "Meunyoe kah Tuhan kamoe peureulée ié." Itunyok keudeh u langét. "Ya sihab, amtir." Wahai awan, turunkan airmu. Itreun ujeuen 3 uroe 3 malam. Peunoh ié lam donya. Itanyong ka seb, ka. "Ya sihab, amsik." Wahai awan, diam. Ka nyan meunurot ureuëng nyoe Tuhan. Cuba-cuba ju. Ha, ipeungui, ipeungui, ipeungui. Nyan ho ijak dajeu, nyan ijak jih bak ureuëng nyang hana-hana seumayang. Sabab watée iteubiet phon ipeugah haba dajeu ngon malaikat Jibril. Nyoe kah ka teubiet. Dan bék kapike kah panyang umu keuh. Nyoe na ureuëng nyang poh kah. Siapa yang bisa membunuhku? Isa. Ruhillah. Isa ibnu Maryam, yang membunuhmu adalah Isa. Itanyong lé dajeu, pat kuturi lom Isa? Yo, dajeu sabab iteupeue jih. Jih hana soe poh, nyang poh jih tok sidroe. Nyang asé poh dajeu tok sidroe ureuëng. Tho Nabi Isa. Karena tugaih Nabi Isa pertama membunuh Dajjal. Oleh nyan geudampingi Imam Mahdi. Tanyong lé Dajil. Man kiban cara, soe poh lôn? Isa. Pat kuturi mai lôn Isa? Soe-soe nyang yue seumayang kah, nyan keuh nyan Isa. Berarti, meunyoe teukeudi hana soe yue seumayang, meunyoe meurumpok ngon ureueng hana yue seumayang, nyaman kah? Nyang keujeuet Dajil teuijah nyang singét-singét, pat nyang na azan, pat nyang hana azan. Ha, meunyoe gampông nyan lé azan nyang itamong nyang ka aman. Ha. Tinggai kan, bèk tapeugah dayang, dayang that. Oh, royong, ha. Ha, dayang kareh dari gampông dah. Ha. Kenapa ada peujeulaih-jeulaih dah tadi? Trok Dajil keunan u Palestina, 15 minit sigohlom trok Dajil, Nabi Isa geuyue intat lé Jibril dengan rambutnya yang basah. Artinya Nabi Isa mantong siap-siap segar lah. Ha. Trok keunan lam seumeujid, kheun ureueng lam seumeujid. "Ya akhi, ha, qad amamaka. Silakan hadir ke depan. Kamu menjadi imam pagi ini." Geujaweueb lé Nabi Isa, "Imamuka man amamaka." Imammu pada hari ini siapa yang biasa menjadi imam pada hari-hari kemarin. Berarti nyang keu Imam Mahdi. Nabi Isa geuseutôt Imam Mahdi seumayang suboh. Lheueh seumayang suboh trok Dajil. Tok-tok pintoe, geubuka pintoe lé ureueng. Pintoe Masjidil Aqsa, paih geubuka, ban geungieng teuka Dajil. Ureueng geuplueng keunan sit geupeuseulamat droe bak Dajil. Ijak u Makkah hase, ijak Madinah hase, ya hase saboh treuk nyang keu Palestina. Ngat bèk jeuet itamong dalam Masjid Palestina, geukirém Nabi Isa lé Allah. Hanjeuet. Nyang keu Yahudi uroe nyoe ipreh nyan. Ineuk kuasai, teungoh ipreh raja, teungoh ipreh Tuhan. Ha, ipreh Dajil. Begitu geubuka pintoe, ban geungieng Dajil, geuplueng ureueng teulheueh jeuneula. Nyang na tinggai ureueng dalam, nyang teukeudi geupeugah, meunyoe kon sikok ureueng, tujoh droe dalam. Teumasok salah sidroe Isa dengan Imam Mahdi dan sahabatnya. Karena hana soe jak ukeue, Nabi Isa nyang jak ukeue. Peudeueng bak jaroe. Paih Dajil ineuk tamong lam seumeujid, geudong Nabi Isa bak pintoe. Sigohlom Dajil seumayang, awai geutanyong lagèe nyan. Tanyong Nabi Isa, "Ka tusalli?" Ka lheueh ka seumayang? Duek jeuntông. Nyoe pat musibah lôn. Iya trét Dajil, sira iya trét ijaweueb. "Ka tusalli, ka tusalli." Ka lheueh lôn kuseumayang. Nabi Isa santai. Ho ijak Dajil geuseutôt. "Liman tusalli?" Keu soe ka seumayang? Ka jaweueb beutôi, keu soe ka seumayang? Kutanyong ka lheueh ka seumayang, ka peugah ka lheueh ka seumayang. "Liman tusalli?" Untuk siapa engkau salat? Hana jiteupeue jaweueb Dajil. Beungèh keu Nabi Isa geukheun, "Ya la'in, wahai yang terlaknat, wahai makhluk yang geulaknat lé Allah, liman tusalli? Untuk siapa kau salat? Wa anta tad'u ilan nas, anta rabbal alamin." Padahal setahun lebih sudah engkau mendakwakan dirimu Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi. Pagi ini kamu menjawab, kamu telah salat, berarti kamu bukan Tuhan. Ada Tuhan yang engkau sembahkan. Liman tusalli? Iplueng Dajil, geutak bak teumèe, maté. Ka tamat saboh filem apa. Nyan berarti judul pertama kiamat ka trok. Lheueh nyan peue lom? Aman. Lheueh aman nyan kiban, iteubiet Jud Majud. Jud Majud ikurek gunong, ineuk tamong lam donya, geupeugah lam lagu Aceh jameun. Pat gampông lé Jud Majud nyan? Ha, depan. Mainoe jipat geukurong dalam gunong raya. Wa dubural hadid, pintunya dari besi. Siapa yang mengurung dia? Raja Dzulkarnain di atas perintah Allah. Kenapa dia dikurung? "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Dalam Al-Quran surat Al-Kahfi, sesungguhnya Jud Majud itu dia membawa malapetaka bagi penduduk yang ada dalam dunia. Peue treuk malapetaka bak Jud Majud? Dak Jud Majud meunyoe iteubiet, ijak jieb ié lam krueng, bisa lidah jih tho krueng. Tiga ijieb ié, tho ié krueng, nyan ban seu-uem babah. Ipajoh ôn kayèe leubeh bak lidah kaméng, brôk ukeue. Dia membawa kehancuran bagi makhluk yang lain. Mudarat gob. Tiga iteubiet, Ijak mita eumpeuen, iwoe lam umpung, 40 uroe keumudian ibeudôh. Teungeut ikalon, kana kalewat droe. Nyang ka jeuet bèk peugah-peugah droe jimeuju. Ha. Watèe lheueh pajoh eumpeuen nyan teucrueb ikeue pingan. Ha, teungoh beudôh tiga. Nyan keuneuk hi jimeuju. Ha. Iteubiet Juj Majuj lagèe nyan, dudoe ipajoh droe peue nyang na. Lé iteubiet Juj Majuj ka ipajoh peue nyang na, dudoe hana lé sasaran laén, ineuk pajoh ureueng. Nyang ka lheueh prang nyang ka maté, nyang ka abéh maté Yahudi. Yahudi ka abéh po mandum, iteubiet Juj Majuj lé nyan. Watèe Juj Majuj ka mulai seurang ureueng, geuyue ék lé Allah Taala, geupeurintahkan lé malaikat Jibril, geuarahkan Nabi Isa beserta Imam Mahdi geuyue ajak umat untuk menuju Bukit Tursina. Nyang hana jeuet ék Juj Majuj atau Bukit Tursina. Nyang bukit teumpat geumeukeulam Nabi Musa jameun. Trok ateueh Bukit Tursina inan berdiam diri 40 hari. Juj Majuj, karena tidak ada seorang pun yang bisa membunuhnya. Kiban hi Juj Majuj, la yuqatilu alaikum ay, ya, la yuqatilu ala ahadin ayuqatilahu. Tidak ada kekuatan bagi siapa pun untuk membunuhnya. Raksasa dia. Meukiban cara, dudoe ipajoh binatang, lé ipajoh binatang meumeu ula treuk, tinggai tuleueng-tuleueng nyan ka iteubiet ula, itamong keulimu duek. Ilôp lat-lat lam idong, ilôp ulat lam punyueng. Meujimupoh-poh teutabé keudroe-droe, karena gatai punyueng nyan, ka leubuet maté. Jeuet keu bangké, khét, donya meulimpah khét. Geumeudoa lé Nabi Isa bak Allah Taala, "Ya Allah, hilangkan kebusukan ini." Treun lah ujeuen ubé raya, treun lom ujeuen. Iangkot tuleueng Juj Majuj ngon bangké-bangké laén gadôh gleh donya. Treun inan dari Bukét Tursina ka aman, wafatnya Imam Mahdi. Lheueh wafeuet Imam Mahdi neupeugah, lheueh seumayang, lheueh teumanoe peugaphan seumayang jeunazah, ka lheueh neuseumiyueb ka bèrèh, beudôh Nabi Isa berhijrah u Madinah. Dalam sejarah, meunyoe geutuléh lam kitab nyoe, nyan hal nyang gaéb, tanyoe geupeucaya, karena gohlom trok. Teutapi nyan bahasa kitab. Ka lheueh geuteuliti, ka geutuléh, ka lheueh geuteuliti. Tapeucaya ngon han tergantung keimanan. Kalau kita orang beriman, kalau yang dibicarakan ini adalah kebenaran, kenapa kita ragukan? Manfaat seumeubeuet, hai na kitab empat. Kadang geupeungeut, oh, kadang ikah nyang beutôi. Oh, ka kabuat. Mangkon. Meunyoe kitab nyang kana sapeue tan bèrèh, kitab Ikara Ima jih nyang paih. Minta paki dia tengah malam. Ka. Beudôh Nabi Isa geupeugah, Nabi Isa geubeurkeuluwarga deungon ureueng Madinah. Nabi Isa na peurumoh geuh. Ha, tapi kan awak Banda Aceh na pupreh. Ha, di Madinah peurumoh. Dan na keuturonan peugah. Hana treb lheueh nyan Nabi Isa wafeuet. Geuseumiyueb di samping dalam makbarah, dalam raudhah Rasulullah. Nabi geutanyoe, Abu Bakar, Saidina Umar. Nyoe inoe bak sagoe nyoe lam rumoh Siti Aisyah jameun lôn ureueng sidroe treuk. Geupeugah kuburan Nabi Isa teungoh ilikot Saidina Umar. Ka abéh. Cerita Nabi Isa, lheueh nyan iteubiet Dabbah. Makhluk yang bisa berbicara, binatang. Dabbah nyan peue lé? Meunyoe geutuléh lam kitab nyoe khilaf-khilaf. Na nyang peugah Dabbah nyan aneuk unta Nabi Saleh nyang ipoh lé awak musoh Nabi Saleh jameun. Nabi Saleh na unta geuh saboh, teungoh ulu. Ipoh lé awak Yahudi watée nyan, lé musoh Nabi Isa, lé musoh Nabi peue kheun. Nabi Saleh, watée maté mai, iteubiet aneuk. Neupeugah, mé dalam sejarah, antara nyoe ngon kon khilaf. Tanyoe hana peureulée tém dawa nyan. Ha, nyang Dabbah nyan na. Na nyang peugah nyan aneuk unta Nabi Saleh. Geuphok batée lé malaikat Jibril, geukeubah aneuk unta nyan inan, teungoh iteubiet, watée lheueh wafeuet Nabi Isa. Man ék udeb pih, nyan na tanyong ilôn pih hana ku lah. Ta-eu lé teungoh. Jadi bék pertanyaan aneh-aneh dah lah. Ha? Ha, nyan ka lagée Abu Lahab teumanyong jameun ék na bak kayée nyang batée. Lheueh imucab kayée-kayée batée-batée, ka jak peugah Nabi Muhammad igat hihi. Karena Abu Lahab nyan, nyang meulakée bak Muhammad, "Muhammad, lôn keumeuyuman ngon kah uroe nyoe. Tapi na syarat, peue? Aneuk batée nyan beujak keunoe." Keupeue? Nyang, ijak jilée. Geutreun Jibril, "Muhammad, hoi. Allah Taala ka lheueh geutuléh batée nyan ijak keunoe uroe." Ha, geumeudoa lé Rasulullah, lé na seumayang, na meudoa, dudoe na batée meugulée-gulée, jak deuh keu Nabi. Ha, ka ijak pulang. Muhammad na lom. Beuteuhah batée, beuteubiet bak kayée beuna boh. Mangkan jawai pertanyaan. Tapi geuikuti lé Rasulullah. Jibril geudong di sampéng, "Muhammad, peugah, batée, kiblah, beu teubiet kayée beuna boh." Neupeugah lé Rasulullah. Ha, bak batée, teuhah batée, teubiet kayée, teubiet boh. Ha, lheueh na meurumpok po sapoh-sapoh. Ha. Deudai peugah lé Abu Lahab, "Nyang ka kupatéh Muhammad, yue lôn pathot. Peugah batée yue dong pathot." Lheueh meucab keudroe keuh, lheueh peugah droe keuh beutôi, yue dong pathot. Ka lheueh beureh lagée pertanyaan nyan, lagée permintaan nyan, ka lheueh iwoe batée-batée bak that, kheun Abu Lahab, "Memang Muhammad kah si raja sihé." Meunyoe geutanyoe pak, ya Abu Lahab. Han tareumpok uroe malam tateupeue. Tapi itu tantangan dakwah biasa ya. Ha, na nyang patéh, na nyang hana, kana dari awai. Iteubiet binatang nyan, dia itu menandakan mana mukmin, mana munafikin, mana kafirin. Lheueh nyan, itreun dukhan. Dukhan nyan asap panas. Lheueh nyan peue lom. Lheueh dukhan geupeugah itreun rihun bardah. Angén lupi. Dubna lupi angén, nyan nyang keudua terakhir. Dubna lupi angén ukuran maté ureuëng nyang tarék nafah. Angén salju. Itamong lam idong kreueh utak, ilôb lam jantong, ilôb u dalam, hana bergerak jantong. Lagée éh. Angén éh. Na pernah geupeutreun angén nyan jameun lé Allah? Na, pajan masa Fir'aun. Watée Fir'aun diilanya aneuëk kaum Nabi Musa, Allah Taala ka na geupeutreun angén nyan rihun bardah nyang geupeugah dalam sejarah nyang lockdown pertama di dunia. Nabi Musa ngon kawan nyoe. Ha, negara. Nabi, Nabi Musa na geuron, ma bahasa ureuëng nyang kon lockdown. Lockdown masa awai nyoe. Ha? Geuyue dho jeuet ruhu-ruhu minteh mandum. Nyoe malam nyoe tanyoe hana teubiet-teubiet. Pakon lockdown. Ha, hana jak tahu. Rumoh. Dho minteh mandum. Pakon teumalam geupeutreun angén lupi lé Allah. Bék itamong lam rumoh tanyoe, kareuna meunyoe teuhirup angén nyan, maté. Aneuëk-aneuëk awak Fir'aun, cuco-cuco Fir'aun, keuluwarga Fir'aun, maté kreueh. Nyan angén nyan geupeutreun singoh. Keupeue geupeutreun angén nyan lé Allah? Ureuëng beriman akan dimatikan secara serentak. Kenapa? Besok pagi matahari keluar dari barat. Nyan nyang haru-hara biet-biet. Nyan teuka iteubiet mata uroe dari barat, nyan ka abéh. Tapi ureuëng meuiman hana geureumpok ngieng. Seumiskal zarah na sisa iman, malam nyan meuninggai mandum. Malam nyan trok angén, itamong jak seutôt lé angén nyan. Angén nyan trok bak rumoh-rumoh ureuëng meuiman. Nyang meuiman-meuiman meuhirup, meuninggai secara serentak. Nyang teutinggai besok pagi hanya kafir dan kaum munafikin. Lhée uroe hana deuh mata uroe. Ibeudôh mata uroe, absen. Mundur dari tugaih. Ibeudôh mata uroe, ya meuhadap Allah Taala, "Ya Allah, lôn hana kuteubiet lé. Pakon ka jeuet inoe lôn. Neubi idin lôn, ya Allah, keuneuk jak duek keudeh bang arah, keuneuk meuratéb-meuratéb keudroe ku." Hai mata uroe, bék meunan. Hana, ya Allah, nyoe kon kulawan droeneuh, ya Allah, neubi ku istirahat, ya. Dari phon neupeugah kujak-jak, tapi-tapi hana kudong-dong neubi kupiôh hai dah. Peugah lé Allah Taala, "Hai mata uroe, ka patéh lôn." "Ata'ani, lôn taat, ya Allah. Tapi neubri batée siat, boh ka jeuet si cok kah." Ha, dudoe geupeugah lé Allah Taala, "Meunoe mantong. Idroe keuh boh rot han katem jak. Ilôn meunyoe jak rot timu nyan jak u barat han ék lé. Man pakriban?" Hai peue lé. Dudoe geupeugah lé Allah Taala, "Ukhruj ma syi'ta." Meunyoe ka meunan ka peugah, boh ka teubiet, ka teubiet jiwoe ho nyang galak kah. Ibeudôh mata uroe, ijak u laôt, u laôt pih kon, ijak u tunong, u tunong pih kon, ijak u timu, hana rencana jak lé. Dudoe icok keusimpulan, ngon keuheundak Allah Taala, iteubietlah rot barat. Lhée uroe lhée malam tanpa matahari. Hari keempat dia keluar dari arah barat. Itulah kiamat yang sebenarnya. Mana ureuëng peugah geutanyong lé apa bunoe? Ureuëng nyang peugah-peugah nyan, nyang paih u bagah aju keudeh kiamat. Ngat bék le that desya teuh. Nyang geupeugah asoe neuraka, yang tahu syurga dan neraka hanya Allah. Tetapi orang yang berbicara dengan melecehkan kiamat, dia itu manusia bermasalah. Bék rôh tanyoe. Kiamat jan nyang trok, trok kiamat nyan. Tanyoe persiapkan droe untuk menghadapi kiamat, yang berdosa tatobat kepada Allah. Tidak ada yang berdosa. Tidak ada yang tak berdosa, semuanya berdosa. Tugas geutanyoe tobat. Percaya keu uroe kiamat, kon sekadar peugah-peugah percaya keu kiamat. Nyang geukheun percaya keu kiamat, percaya untuk semua yang terjadi pada hari kiamat, termasuk percaya keu mizan. Berarti bèk le tapeubuet keujahatan, beu le keubaikan. Percaya keu hisab, bèk na zalim dalam dunia nyoe. Karena singoh watèe geupeugöt peungadilan lé Allah Taala, han lheueh keu geutanyoe. Percaya keu titian siratal mustaqim. Beu le tameuseulaweuet. Ngat glah tajak bak tutoe, beutapeucaya na liwaul hamdi, beutapeucaya lé geutanyoe na bantuan Rasulullah, percaya keu syeuruga, percaya keu neuraka. Percaya keu syeuruga, taat kepada Allah dalam ibadah, percaya kepada hari kiamat, ada neraka, jangan lagi berbuat dosa. Meunyoe na ureueng geupeugah geupatéh kiamat, geupatéh na neuraka, tapi mantong beuhe geupeubuet dosa, maka kamu itu adalah manusia yang sudah mengkhianati apa yang telah engkau akui. Meunyoe patéh na kiamat, Teungku, na neuraka. Ureueng patéh na neuraka, han geupeubuet dosa. Tanyoe mandum tapatéh na neuraka, pelan-pelan. Kalau bisa, hentikan segala bentuk dosa. Andai kata rhot dalam dosa, segera bertobat kembali. Pertanyaan meunoe lom, beuh? Kemampuan jak haji. Oh, ureueng jak haji, ureueng kaya. Nyang kaya-kaya ka geujak haji, ureueng nyan lom. Peue kemampuan gobnyan, kira-kira jih trép deungon ileumèe mantong ataupun kemampuan karena le péng? Karena lam gampông le ureueng jih. Jameun-jameun baroe jih, até meugah-meugah ureueng jak haji nyan meusaboh gampông ithèe. Ureueng gampông jih jak haji saboh keucamatan geuteupeue lé ureueng, karena jareueng-jareueng ureueng jak haji. Meuriah gadih, ya intat ramé-ramé. Ha, tetapi keujadian jak haji lagèe tangieng baroesa, nyan mungkin ka trép hana. Jadi uroe nyoe takalon kan, hana lé nyang istimewa bak ureueng tanyoe. Ureueng jak haji nyan hana soe intat lé. Berarti ka biasa tok, biet-biet ka biasa donya nyoe. Kan hana nyang istimewa lé. Na kiamat nyan apa? Teuka hana yum lé sapeue. Nyang meuhai hana meuhai lé, nyang meuhai lé agama, nyang meuyum hana meuyum. Nyan kaya sama dengan. Berarti ureueng ka geusepelekan semuanya, hana lé nyang istimewa. Ha, meunan-meunan ureueng jak haji. Ladôm jak keudroe keunan, entah teupeu dah, pun na trok geujak, woi lo. Ha, punya keunan geujak pih hana teunoe lé keunan. Nyoe nyang jak haji nyoe keumampuan nyoe pakriban, peue seb ngon na péng tok. Ha. Beuna ileumèe nyang maklum deungon aturan haji. Ha. Man nyang ka geujak-jak nyan lé ureueng gasien-gasien, peue göt nyan ureueng kaya nyan nyang ka geujak haji nyang geukeubah ureueng gasien dum beugi. Nyan wallahu a'lam. Tetapi semuanya ada perbandingan-perbandingan dan kisah jih terkadang-kadang, ha, leubeh göt tajak. Ha, mam nyang ka lheueh tatutoe teuka trok watèe jak, tajak. Tetapi bèk tadahulukan satu masalah melupakan masalah yang lain. Bèk tapeulikot. Ha, lagèe ureueng geumeukaôi gobnyan meunyoe trok jakeuet geujak haji. Ha, ya Allah, neubi padé lôn beujai. Nyoe meunyoe seb, ha, padé seukian ya Allah, lôn kujak haji. Meuseb treuk. Seb péng padé siôn tiket. Tapi bèk boh jakeuet. Meunyoe geuboh jakeuet, han seb lé keu tiket. Nyoe teuh geupiléh, peue geujak haji, peue geuboh jakeuet. Payah boh jakeuet ilèe, Teungku. Sabab awai wajéb jakeuet, dudoe baru wajéb haji. Artinya bèk tapeulikot saboh, tacok saboh. Nyang normal. Oleh nyan nyang terakhir, péng. Keupeue péng le that puna tapuwoe lam kubu? Puwoe. Wa ma indaka yanfad, wa ma indallah baq. Allah Taala neupeugah, "Yang bersamamu pasti akan hilang, yang engkau titipkan padaku pasti akan aku abadikan." Meunyoe sayang keu hareuta, bèk keubah inoe lam donya. Ho sit mé, mé sajan lam kubu. Kiban cara? Infak bak teumpat nyang geuyue lé Allah. Até geukheun infak murah, lepaskan hartamu pada tempat yang geurida lé Allah. Nyan harta nyan trok lam kubu. Sayang teuh keu péng, kiban sayang uroe malam tamita. Teuthèt lidah-lidah teuh. Beukah asoe ro darah bak tamita péng. Tek kubah inoe lam donya, bangai geutanyoe. Meunyoe bit ka hék tamita meuyum that péng, mé sajan sampai trok lé ija gaphan. Kiban cara? Sigohlom trok tanyoe lam kubu, kirém hareuta ilée. Ngon ipreh tanyoe idéh. Nyang takubah i donya gohlom teuntée trok, tapi nyang tamé sajan teuh sigohlom trok tanyoe, mandum payah bak awai takirém. Nyang ka tainfak pasti geukubah lé Allah Taala di alam barzakh. Nyan akan mendampingi geutanyoe. Kana ureuëng, gobnyan lé geumita péng uroe malam nyang geumeuseudeukah geupeugah seumeujid ata sagoe. Tanyong lé ureuëng, pakon lé droe gadôh peugah-peugah tanyan hék that kumita péng. Mam nyang hék neumita péng keupeue neupabéh mandum. Karena hék kumita reuncana keuneuk mé lam kubu. Kiban cara neuba? Nyoe keumeunyoe cara. Daripada kacok ka wakah muphom cam dah. Geukumé keudroe ku hék kumita. Man takubah, bék takubah keu pusaka. Hai takubah sibiu. Bék rere that, na nomor biasa po keujeut. Ha, nah. Ha, hai si meunan. Keupeue tek kubah mandum mah. Tasayang that keu aneuk, takeubah harta keu aneuk sehingga meukeudroe tahan tacok, nyan bangai. Sabab gohlom teuntèe aneuk nyan pih rumpok cok. Ureueng nyang jak mita harta uroe malam geukeubah pusaka keu aneuk, nyan ureueng hana peucaya keu Allah Taala. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Pakon tajak keubah pusaka keu aneuk? Peue hana lé Allah Taala? Ureueng nyang bit geumita harta geukeubah pusaka keu aneuk, yakin geuh meunyo hana geukeubah harta deuk aneuk, nyan geuh nyan telah menafikan tanggung jawab Allah. Cukup bahaya. Wallahu.